Гагра араион асоциалтә ҭагылазаашьа аиӷьтәра даҽакала азнеишьа шыҟоу убаратәы иҟоуп. Иахьа иааҳартуан хәыҷ-баҳчак Гагра араион иаҵанакуа Пицунда, Багрыԥшь, Гагра ақалақь аҩныҵҟа. Ари хымԥада узызхәыцша усуп, ари хымԥада узхаҵгылаша усуп. Ас еиԥш иҟоу аусқәа рынагӡара алшара иоут Гагра араион ахадара, Гагра араион аиҳабыра, адепутатцәа иаашәырԥшыз алҵшәа иабзоураны, избан акәзар, Гагра араион абиуџьет аизырҳара арҭ ашықәсқәа ирҭагӡаны, илҵшәаны иҟалаз иахьа ахәшьара иарҭо ауп, иара ауалафахәы ашьҭыхра, асоциалтә ҭагылазаашьа аиӷьтәра азҵаарақәа, аинфраструктура аиҭашьақәыргылара, ақалақь Гагра ахаҿсахьа аиӷьтәра, абарҭ зегьы забзоуроу шәара шәус, шәнапы злаку аус иахьа алҵшәақәа ҳбаратәы иҟоуп. Хымԥада, алҵшәақәа ртәы анаҳҳәо, иаҳҳәар алшома, проблема ҳҿаԥхьа иқәгылаз зегь ҟалеит ҳәа? Мап, уҩыза алшара ҳамаӡам, избан акәзар, иара аибашьра анаҩсгьы иаҳҭынхаз аинфраструктуратә проблемақәа, асоциалтә ҭагылазаашьа ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа, уи аӡбара даара ахарџь ду зҭаху, акыр шықәса иара системала узхаҵгылаша усураны иҟоуп. Убри азыҳәан ара аӡәгьы инапы еиқәԥсаны ҳусқәа наҳгӡеит, аԥеиԥш иҵегьы аизырҳара ҳазегьы ҳаиҿакны ҳнапы алаҳаркыроуп.